Blung hlâo mơi bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang tơlơi khăp ƀing, rơkâo kơ pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang biă mă mơi mơdah mơguah ayŏng adơi ah. Samơ̆ mơi hrơi anai lĕ, čang lu kơ tơlơi đuaĭ hyu, tơlơi ngui, kơ tơlơi čuă ngui ayŏng adơi. Thŭn phang phrâo anai, jing anai kŏ blan. Anŭn yơh ayŏng adơi ah, abih bang rơkâo Ơi Adai, dŏ abih bang tơ ih, wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam, dŏ plơi kơnăp tap, rơkâo Ơi Adai djru tơ ih, hmâo tơlơi ñrăng pral, thŭn phang phrâo. Laih dơ̆ng brơi tơ ih kơjăp hăng sang anŏ, thâo wai lăng ană bă, thâo luă gŭ kơ amĭ ama, laih dơ̆ng thâo luă gŭ kơ thŭn tha, laih dơ̆ng hmâo dram gơnam, thâo puăi tlao čuh lum, dah hmâo gơnam dram gơnam đa prăk, ƀôdah đa ia drao, ƀôdah ƀañ, ƀôdah kơt tơ ih pơyơr tơ ƀing thŭn tha, hăng tơlơi tui hlơi pô ñu ană bă, ƀôdah hlơi pô ñu čô čĕ thâo kơmpŭ kơ ơi. Anŭn yơh ta hơdip lŏn ala met wa ah, kơ thŭn phang phrâo anai, tơm anŭn kơ tơlơi Ơi Adai hmâo djru kơ ta, hăng tơlơi hiam klă. Ơi Adai djru laih kơ ta, kơ ta ngă dơ̆ng ta djru kơ ơi yă ta. Djru ayŏng adơi ta, hăng tơlơi puăi tlao čuh lum. Laih dơ̆ng thâo wai lăng sang anŏ ană bă, hăng tơlơi yôm phăn, kơ mơ̆ng anai pơ anăp thŭn phang phrâo anai. Anăm pơmĭn ôh kơ thŭn phang phrâo anai, bruă arăng, arăng bruă kơ, kơ hmâo ôh, abih bang mơnuih hơdip rŏng lŏn ala anai, Ơi Adai hmâo brơi tơlơi yôm. Thŭn sô ñu rơgao laih thŭn phrâo, ñu kơčưm nao ta mă bruă hiam hloh. Laih thâo pơgop, thâo pơlir hloh, thâo luă gŭ hloh, thâo mă bruă gum gôp, djru ayŏng adơi ƀôn sang ta anŭn tơlơi yôm. Anŭn yơh hmâo hrơi anai dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ kơ bruă tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Anai thŭn phang phrâo anai anih lŏn čar Việt Nam lu mơ̆, ƀu khĭn đuaĭ hyu ôh. Tui kâo hmâo hmư̆ gah anih, ñu iâu gah anih huyện Phú Thiện. Hmâo kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan hăng an ninh hmâo wai ƀu brơi pơƀut mă mơ̆ng hrơi Noel. Truh anŭn thŭn phang phrâo anai lĕ kăn brơi lĕ mơ̆. Yua anŭn ñu lĕ ƀing gih hlâo gih kiăng gum gôp, ƀôdah gih kiăng ngă hră mơ̆ng xã ƀĕ kah. Kơmơi dưi brơi, laih kơmơi brơi lĕ kơ ƀing huyện mơ̆ng tỉnh ñu ngă kơmơi dơ̆ng anŭn ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai ta pơmĭn ta ƀuh lĕ, laih yơh, tơdah ñu ngă kơ tơlơi anŭn, ayŏng adơi ah. Ngă tơlơi anŭn, kơ tŭ yua kơ ta đaŏ. Laih kơ tŭ yua kơ ta, sa čô mơnuih kơ hmâo kơ tơlơi đaŏ, laih kơmpŭ kơ ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ lĕ, tơlơi ngui ta kơmpŭ lĕ. Tơlơi anai tơlơi ñu mơ̆ng ƀing ta ƀing trŭn nao pơ ta lĕ, ñu dŏ brơi lĕ. Yua anŭn ta mă. Tơlơi anai ta ƀuh ngui ta grăp hrơi, grăp mông, yua hrơi anai kâo kăp pap ta yua mơi gun bruă. Ih thâo pơtar ƀan lŏn ala anai či lĕ hŏk ăt thŭn phang phrâo. Mơ̆ng mlam anai lĕ mơi krŏng, truh dah mơ̆. Yua anŭn kơƀah pĭt mơ̆ đai. Tơlơi ƀơ̆ng mơnơ̆ng huă ƀu hmâo ih thâo laih, kơ mơi tŭ kơnăp anai lĕ. Tui kâo pơčrang ih ƀuh laih kâo đăng mơ̆ng video hăng tơlơi ƀơ̆ng mă pô ôh đôč lah. Ƀơ̆ng mă tơmŭn plei tơmŭn đơ anai, laih tơm sar keo, laih kơphê tơm anŭn anai, mơi hŏk ăt mơi hmâo Ơi Adai. Laih dơ̆ng yua dah tŏ mơ̆ng thŭn phang phrâo anai rơkâo Ơi Adai djru ană ƀôn sang ta. Mơi iâu laĭ kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi đĭ kyar. Ană ƀôn sang ta lĕ thâo mă bruă, ană ƀôn sang, ană bă, ană čô ta thâo kơmpŭ kơ ơi yă, thâo luă gŭ kơ amĭ ama. Thâo mă bruă kơ djru ƀôn sang ta kơ tŭ tơlơi tơnap tap. Anŭn anai tơlơi yôm kơmơi kiăng bruă kơmơi hrơi anai, mă mơtam hrơi truh hrơi anai ayŏng adơi. Anŭn anai tui ta ƀuh, tui kring ih anai hiư̆m pă, tui ih ƀuh anai kring ih, ta ih Krông Pa. Hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆ hă tui ta kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai. Ƀuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa, ƀôn sâu keo tơ̆ng mơ̆ truh. Tui mă mơ̆ng tlam anai ta dŏ prŏng ta, ta rơkah hrơi ta, tơlơi chia tay. Năm cũ. Thŭn sô, chia tay thŭn Yuan lĕ chia tay. Ta pơčơlah hĭ. Tơlơi ta pơčơlah thŭn sô hăng thŭn phrâo truh hĭ. Anai Yuan lĕ chia tay 12 giờ đêm là năm cũ hả? 1 giờ sáng là năm mới. Ta là 1 mông lĕ thŭn phrâo. 12 mông lĕ blan sô thŭn sô keo yơh. Anai hŏk mơak abih bang met wa khua mơduôn ta, ƀing ƀôn sang ta. Đơđa anŭn yua tơlơi ta ƀu laĭ anŭn ta či laĭ. Ta ƀu laĭ mơ̆n ta, ta ƀuh ih. Abih bang bruă. Ta laĭ hĭ kơ ñu thâo. Yua tơlơi ta ruă pran jua mơ̆ ta ƀu phaih anŭn hĭ ta mơ̆ mơak lĕ. Dŏ min nanao anŭn. Ta ruă teng ăt mơsĕ mơ̆ ta čơƀaih hĭ kơ ñu thâo. Dŏ ruă dŏ kŏng anŭn ñu ruă ƀut ƀut anŭn. Anai ăt mơsĕ mơ̆. Anai abih bang bruă anai, yua tơlơi mơ̆ kâo kơ ƀing ayŏng met wa khua mơduôn thâo. Yua mơi anai jing tơlơi. Mơi ƀu laĭ mơ̆ Yuan ngă kơ ta, ta ƀuh biă ih. Anai mơ̆ ƀă đa met wa, đa ayŏng adơi, đa ƀôn sang. Ñu laĭ ƀu djơ̆ lu yơh, ñu laĭ kơ mơi. Ñu laĭ yua mă ƀơ̆ ƀơi truh, ñu laĭ kơthăng anŭn, ñu laĭ. Kơthăng ƀơi ñu iâu lĕ. Dŏ mơ̆ dih ƀing ñu iâu khĭn kơthăng lĕ. Mơ̆n ñu iâu. Mơ̆n ñu iâu. Samơ̆ ta hĭ ta ngă lĕ ñu dŏ pơ tơngan Yuan ih, ta rơngot hning mơ̆n, pap mơ̆n kơ ñu. Pap mơ̆n kơ ñu. Brơi thâo, thâo, thâo hluh, thâo mĭn wĭt, kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơi thâo hluh mơ̆n, ñu dŏ pơ anŭn, ñu lĕ run lĕ ñu anŭn, ñu huĭ kơ Yuan, ta thâo mơ̆n. Mơi thâo yơh. Mă ƀơ̆, mơi thâo yơh. Ơi dŏ pơ anŭn, kơ Yuan. Anai hă či lĕ hrơi, lĕ hrơi yơh. Anai hă čah tŏh, tŏh, tŏh hrơi yơh. Biă abih bang bruă lĕ tơlơi Yuan ngă kơ ta anŭn lĕ. Abih bang ta ƀu huĭ dah hŏ. Yuan lĕ ƀu huĭ kơ Mi ñu lĕ, ƀu huĭ kơ Prang ñu blah tui soh ñu lĕ. Anai Yuan huĭ kơ tao. Anai Yuan huĭ kơ tao yơh dai. Ƀu bắt kơ ƀu tao, tao anŭn, tao arô, tao anŭn, ƀu bắt kơ tao. Tao ajik kơ ñu. Tao ajik tao, tao pan. Kơ mơi trai. Kơ mơi lui yơh dai. Kơ mơi trai kơ mơi. Anŭn ñu tơña anŭn kơ lĕ tui tơ mơ̆. Ai kơ ñu anŭn. Mơi ƀu hmâo lĕ, mơi ƀu hmâo, mơi mơak, mơi ta jing mơak, kơ hlâo mơi. Yuan huĭ kơ tao, lĕ huĭ kơ Mi lĕ. Kâo čơmă mơ̆n kơ găp ta mơ̆ng Việt Nam mơ̆n dêh pah pah, mơ̆ng Việt Nam mơ̆n dŏ wơ̆t dih. Ñu ta pĕt lĕ rup anŭn, tơlơi anŭn, ƀing anŭn, bộ đội anŭn, yơr mă pơtlô anŭn, Hồ Chí Minh lĕ. Anŭn kâo čơdang huĭ vi phạm bản quyền. Huĭ soh arăng lĕ anŭn, ñu yua soh tơlơi phiăn mơ̆n. Soh tơlơi phiăn mơ̆n. Ñu ngă anŭn kâo lĕ, pah, mơ̆ pă kơ mă rup anai. Ñu rup mơ̆ng, ñu yua mơ̆ng trang arăng ñu lĕ. Trang anŭn. Tơlơi hơtŏh anŭn. Ñu anŭn lĕ Bác Hồ čŏt slit hmâo mơ̆n. Ñu Nguyễn Phú Trọng lĕ čŏt anŭn iâu hmâo mơ̆n. Nguyễn Phú Trọng. Ang dŏng kơ kâo hmâo mơ̆n. Ang dŏng kơ kâo. Samơ̆ tơlơi anŭn pap ñu yơh dai, mơi hmâo kiăng pơdah ôh, mơi ruă ruê tơ anai yơh. Mơi ruă ruê. Tơlơi pơdah anŭn arăng ñik lu, mơi hmâo ñik lu, samơ̆ arăng hil kơ mơi yơh, hil gơ̆t. Mơi hiăp djơ̆ dêh. Yua kơ anai yơh, abih bang bruă anŭn, mơi thâo rai, mơi kiăng kơ ƀôn sang. Wơ̆t ih tuek, wơ̆t mă yut. Hrăp lĕ arăng čăp arăng krư̆ hơi, kâo thâo abih yơh. Yuan soh krư̆ ta. Anŭn yơh. Kơ Yuan, Yuan hơčâo mơ̆ Yuan tơđet mơ̆ năm plư hơi. Lĕ, ih mơ̆ lĕ anai tơlơi đaŏ ta. Yuan năm plư hơčâo Yuan tơ, Yuan lĕ anŭn ta lĕ tui tơm tơm mơ̆ ta. Ta ka pơthâo lĕ, kâo pơthâo anŭn, kâo hơi công an hơi thâo điều tra. Ta ƀu khĭn mơ̆ lĕ ñu anŭn. Mơi ƀôn sang mơi lĕ anai ñu thâo mơ̆. Anŭn yơh. Ka pơthâo ƀuh lĕ. Ka ƀuh lĕ. Tĕ anai Jrai ta soh yơh, lĕ phung wơ̆n đĭ. Ƀu sa Yuan, Yuan tlao yơh đĭ. Anŭn yơh. Jrai ƀing lŭk či yơh. Anŭn yơh lĕ. Tăn tam huĭ ta. Ta tĕn mơ̆ anai. Lĕ mơi kơ tơlơi tơm ƀu kơ mơnuih tơ ñu. Tơm ƀu, tơm ƀu, tơm huĭ kơ Yuan. Anai tơlơi anai ƀing ƀing met wa ƀôn sang, jing tơi. Mơi pơthâo đĭ, mơtiah đĭ, yua kâo ƀuh tơm mơ̆ng thun Yuan trôn anŭn. Mŭt nao ngă tơm juă mă lŏn ala čăm piêng krư̆ ƀing ta met wa khŏm tuan mơi čơlah čơlah. Ñu čere ta phă roi ta, jăm ta čere phă roi. Ñu krư̆ ta, ñu hmâo sang krư̆, ta hmâo sang krư̆ ôh, hmâo čere ñu ôh. Anŭn mơi lĕ anŭn mơ̆n thâo rai anai. Anai ñu lĕ lĕ, yua anŭn mă ƀơ̆p lĕ đa. Lĕ nao tah tŭ tŭ, kơnơ̆ng lŏ brưh ƀơ̆ng huă wĕ, anai ñu lĕ ƀing ta. Năm hă ñu kơ lĕ ƀă đảng ta ôh. Ta đầu cho đảng cộng sản. Lĕ Yuan tơmơ̆ ngă anŭn kâo tơmơ̆ lĕ anŭn. Kâo lĕ anai lĕ čang kơ Yuan wĭt ƀơi Hà Nội ñu. Samơ̆ ñu lĕ anai dêh, pă pă dêh. Ñu pơmĭn ta đuaĭ rai pơ čar rơngiao anai lĕ kiăng mdrŏng, kiăng ngă khua ñu. Kiăng mdrŏng, kiăng ngă khua ñu. Yuan pơtô ñu anŭn anai. Anŭn ñu mĭn. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh lŏn ala ta ƀing. Lŏn ala ta rai. Lŏn sat arăng mă mơ̆ lah. Lŏn sat. Lŏn sat mă mơ̆. Mă mơ̆ lah lŏn sat lah. Lŏn sat ƀu djơ̆ lah. Mă ƀing. Ñu lah kĭ lah. Mă ƀơ̆p lah kĭ lah. Ƀiădah ñu kĭ anai kơdih ñu djai lŏn ƀơi ñu dơr ñu. Ta ƀu thâo ta anŭn, anŭn kâo lĕ tơlơi mĭn ñu. Anai ñu brơi, ană Yuan ăm ƀơ̆ng anai. Anŭn yơh ƀă čuh kơ mơ̆. Lĕ lĕ mơ̆ lŏ čuh ƀu lŏ kơ mơ̆. Anŭn lŏ ta mơ̆, kơ mơ̆ lŏ. Mơ̆ lŏ, lŏ čuh lŏ hăt Yuan kơ mơ̆. Čuh lŏ hăt. Čuh lŏ hăt. Lŏ hăt kơ mơ̆. Ih kuang lah, anai lŏ gĕt lah anai lah. Ih kuang nao tơlơi mŭk ƀing kia jơ̆ng jơ̆ng ƀôn sang. Mă ƀơ̆p lah kĭ lah. Kĭ lŏn ala lŏn sat. Anai arăng kơ ƀuh ƀai anŭn arăng kơ phaih đĭ yơh. Lŏn ala ta rai, ană mơnuih ta ih ƀing ñu ngă ih. Lĕ, anŭn kơ lŏn sat kơ anŭn pô đĭ hĭ ƀơi klŏng lŏn thâo či hăn mă mơ̆ ană plơi pla anai hmâo tơlơi či. Tơlơi anŭn arăng kơ ƀuh kơ Yuan ngă. Anŭn tơlơi anŭn kâo pơthâo đĭ. Tơlơi anŭn kâo lĕ đĭ. Tơdah lĕ Yuan đuaĭ abih ƀơi lŏn ala ta anŭn, tơdah Yuan thâo pŭ kơ lŏn ala Jrai, mơnuih Jrai, ană Đêga ta. Anŭn tăm thâo lĕ kơ ñu. Anŭn yơh. Dŏ hrŏm tôm lah. Yua čar Thái anŭn kơ rai kơ ƀuh. Pơma dŏ hŏ, Kampuchia dŏ hŏ. Anŭn djăp čar kơ dăng rai čuă, rai ngui, rai ngă brơi ƀơ̆ng huă. Djăp arăng pŭ kơ mơnuih pô lŏn. Anŭn lah kơ ƀuh lah. Hlơi pơm lĕ kơ ƀai bruă anai. Kơ mơ̆ pô lĕ ôh. Mơ̆ pô čere ôh. Anai ñu nao čere ta kơ lĕ čăm krư̆ ta kơ dơ̆ng lĕ pơdjai ta kơ dơ̆ng lĕ ta kơ čere. Phă roi an ninh, phă roi čere đon kĕ. Tơm ană Jrai pĕ kơ tơmơ̆ čere lah. Pon lĕ kơ pơtôi anŭn kơ či čuă ngui hơi Yuan ƀu brơi kơ nao lah. Yuan anŭn kŏng khĕ kơ lah. Anŭn lăm mơnuih ƀôn sang ah. Anai hơi mơ̆ hơi lĕ lĕ mơ̆ kơ pô čere. Phă roi an ninh. Anŭn čere đon kĕ. Anŭn chống nhà nước. Mơ̆ tơ mơ̆ tơm čong nhà nước, nhà nước ñu dŏ lăng ƀơi Hà Nội dih. Ñu mơ̆ng Hà Nội ñu trŭn pơta lĕ, ta čong ñu tơ. Ñu mơ̆ng Hà Nội dih trŭn năm lĕ. Lĕ ta kơ čong ñu, hăng pă ta čong. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang hơi pơmĭn kơ ñen bĕ. Pơ abih bang tơ̆ng đa ƀing met ƀing khua ƀing ayŏng adơi anŭn mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ ta. Pơ lĕ Yuan lĕ tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo lĕ Yuan năm plư ta lĕ đaŏ lĕ anai kơ mơi brơi. Pơ tơlơi đaŏ ta anŭn lui, tơlơi đaŏ ta đuaĭ tui Yuan. Tơlơi đaŏ lăng dong. Ĕp tơlơi đaŏ Yuan anŭn đuaĭ tui Yuan anŭn kơ či. Anai Yuan kit, anai puh kơ anŭn mơ̆. Hrăp arăng mă lŏn ala, hrăp arăng krư̆ ƀing đaŏ ta. Ruă arăng čăm ta. Mơ̆ arăng lĕ đuaĭ tui arăng tơ. Ih ƀuh yơh. Tui lĕ. Đaŏ lĕ, lĕ mơ̆ čô, mơ̆ čô ih lĕ. Ih mơ̆ čô ih lĕ, ih či, ih či mơ̆ ƀai. Anai tơ mơ̆ lĕ. Tơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế trŭn anai tơña. Ta lĕ mơi mơak lĕ hăng Yuan. Yuan mơ̆ thâo. Arăng thâo mơkra. Ih ƀuh yơh. Tơ thun ƀai rai pă, pơtlaih ih rup rơnŭk mơ̆ ih kơ ƀuh. Dŏ čơlŭk čơlăk lĕ tăm. Mĭn lĕ rơnŭk mơ̆ ih lĕ tlam pluh ta tơlơi juăt čang. Bia anai pă taih lĕ, pơ ngă răm kon lĕ. Mĭn ta tlam anai, rŏ anai plơi pla ƀôn sang, dŏ ngă ƀai yua anŭn. Tơlơi anŭn ƀôn sang. Mơi lĕ čang ih thâo mĭn, čang ih thâo pơñen, čang ih ƀing ih thâo đuaĭ weh, čang ih tŭ gum gôp, Yuan plư ta phă pơrai ta đăm mơ̆ ôh. Yuan kơ, Yuan kơ, ta kơ, ta kơ. Anŭn yơh. Anai lĕ anai, ruai. Ruai hăng kơmrot. Ruai ñu ƀơ̆ng đô lah. Leh ñu ƀơ̆ng anai kơčoč anŭn, hlăt ñu lah ruai lah. Kơ lĕ Yuan anai lah. Pơ anai, leh ñu ƀơ̆ng anŭn, hrăp dŏ tơm ta giăm ta ƀơ̆ng ta leh, leh čŭ tĭt pơ ta leh đah. Leh anŭn tơ ñu kơčoč anŭn tơ̆ng jing hlăt ƀơ̆ng yơh. Pơ ñu dŏ pơ ta anai anai. Leh ñu anai hrăp ƀơ̆ng mă kem tao pơjih ta leh. Ñu čih mă jrao ƀu brŭ, čih mă, sĭt, jak phă pơrai em, ƀơi lŏn ala, ƀơi lŏn ala. Ăt, čah klah pĕ abih. Pơ kơmrot kơ, kơmrot kơ mơ̆ jrep, kơnơ̆ng, ƀơi anŏ hlam ngă mơ̆. Mơ̆ mih. Anŭn tơlơi, ƀu dŏ tui lĕ, jơh tơlơi kơmrot kơ. Anŭn. Ƀu mơ̆, ƀu lăng kơ tŭ pơmĭn anăp mơ̆n. Ruai anŭn lĕ yang sat. Kơmrot, mrot anŭn lĕ, ƀâo hiam. Tơlơi anŭn kâo mơ̆ đĭ kơ ană plơi pla ƀôn sang, brơi ta thâo pơmĭn. Brơi anŭn ta thâo răng. Brơi ta thâo gum gôp. Thun mrâo leh. Ta pơm plei hĭ. Lui hĭ tơlơi đưm đă ră hlâo. Ta mơ̆ lĕ gŭ thĕ răng anŭn. Ta gum gôp mơ̆ huĭ ră gŏp nơ̆ yơh tơpul ta. Ƀôn sang ta, ayŏng adơi ta. Đăm mơ̆ lĕ đuaĭ tui hĭ lĕ arăng plư ta anai lĕ anŭn. Arăng mơ̆ ta anai lĕ mơ̆ thĕ răng. Anŭn. Lĕ hĭ put arăng. Ta mơ̆ pô lŏn ala. Lŏn ala ta mơnăn mơ̆. Ta lĕ ƀu dưi ƀuăng, ƀu dưi lĕ. Anŭn. Anai, abih bang ayŏng adơi, thun sâo mrâo, thun sâo kiao, thun mrâo truh anai. Čang kơ Ơi Adai dŏ pit. Wơ̆t kơ ƀing dŏ ƀơi sang krư̆ anai. Čang brơi Yuan čưm tui. Brơi anŏ thâo pŏk. Ơi, ƀing đaŏ. Dŏ ƀơi sang krư̆ anai. Gơ̆m ană plơi pla, ană Đêga ta dŏ ƀơi sang krư̆. Brơi ñu pơwĭt. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo kơ UN lĕ kâo pơ̆k tĕ krăp ling jing kơ. Lĕ anŭn thâo luă pô kơ mơnuih pô lŏn ala. Tơlơi anŭn, yang kơ, bơni abih bang ƀôn sang anai, čih mơ̆ng tui ayŏng adơi kơmơi mơ̆ ră ruai, dah sĭt nik lĕ ih ƀuh lăng mơi ră ruai, ka ƀu tŭ mơnum ôh, ka ƀu djăp kơ khăp pap kơ ih, lĕ ih bình luận, lĕ subscribe kơmơi, lĕ ih kah lu mơnuih brơi thâo kơ tơlơi pơhing phrâo krăp mơ̆ng Jrai News Free anai. Bơni abih bang.